Damai ni batana sumurung sian saluhum naroha. Ima mangaramoti hati-hati dot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas marita saluna. Salam sehat, salam bahagia. Damang dainang hamu akadongan nahina holongan. Tatangihon mahatani dibata. Ima janita minggu tanggal 20 Oktober 2024. Tersurat di Rom Bidu 12 ayat sada sahat walu ujahama dihita. Nahuapoi mahamu alia kadongan bari dihite asni rohani debata. Pasahat hamuma daging muna bahin pilihan nama ngulu nabadia nahina lomohoni debata. Ima hadaulaton ni nama roha. Jala unang gabe sarobak kamu doho portibion. Alai gabi ibaru mahamu dunguba pikiramuna asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata. Ima na uli na hinalasonna dohot na sundinggan ay marhite sian asini roha na nilehon na tuau hupaingot ma ganuk hamu unang ma torbang rajumi hamu dirimu lobi sian napatu alai itak nina tamama parrohau muna ganuk marguru tugodang ni hapor siaon na tinurupukon ni debata tu ibana upamana torok do ruas ni didagikta alai dada saulaun ruas isudi songoni do hita torok sadari di bagasan Kristus alai ruas bedo hita sama hita ganuk majalo sileo-leon marguru turaga mi asini roha na tinurupukon na tu hita ia panuri rangon naima mardomu tuha porsiao ia ulaun marhobas ba ulaun marhobas ma ia haguruan ima ia pangapoion ima ia na mengasihi sian bulus ni rohama ia na mangulugon maringgas ni rohama ia na marbasa-basa sian las ni rohama hurian nahina olongan taingon de petaya kamang duminang sarito na maripola naon ya upasa atuita ima taringot tu ula-ula ni tukang na martokar isadatiki martokar matutu ula-ula ni tukang manang alat-alat tukang mereka bertengkar satu dengan yang lain dibuka gergaji ma pak katayono ibana do mambonai sudi protes ibana tu panokok manang tu marti hidup ibana kau bisa nggak diam terus kau ribut ketok sana ketok sini holan nama toh hidup terus karejom atu ison malapalapang nison gaor neho weh bisa nggak sih lu diam mana babegei Pitor Dialusi Martirido damune mana ta duatto ala itu ibana mampai gaul inne mana kalau kau terganggu tutup aja kupingmu itu aja repot tutup pinggul mi molo gaur do alai asa woto omuda nang pe gaur au alai ida jo dang songon bor pangalahok i woto hodo pangalaho ni bor holan na manusui do ulaonna di lubang ni san terus maholan na manusuki ulaonna mau mai inna martilon mabegi sianakin sikdo bor ia lusima sahira na siktong bedo ulamuna idamu zoe meteron karejona holan na mangukur yukur siaran saat son sahira imana don na merasa nasitong sudi diukuri sian nakin selo-selo do anggometer alai ala dituhas bor ibana pitor hehe do nak sari-sari ni meteri inne bana ma begi hamujo saya betul lah hodo gargaji naso haseya niso
ngana so hasia pangalahom alehom sedo parjolo manguturi manggaor yon di boto hamudo anggo gargajion ulonna ima holan pamula-mula holan nama monggoli bana dohok mambola inna mana ibana do dakkasia ibana ma namau inna gabe mardada ula-ula nitukangi manuhasi hahurangan ni dongan nabi dak saja lirik Roma napuna ula-ulai ima tukangi sadiri di gua ibana masudi alat-alat non dipake ma hobartu rikokna manang hobartu fungsi nadi dung dipake ibana gabe saima sada langgatan nama celi ima langgatan parjani tau ay tongodo ibana HP laho manukami langgatan parjani tau boydo sidung sada ulaon nampe marasinde nakin fungsi ni ula-ula nitukangi walaupun berbeda fungsi setiap alat-alat tukang tetapi semuanya dipakai untuk menyelesaikan tugas apa yang sedang dikerjakan oleh tukang tersebut. Hamu kadongan isedo alat-alat na hidup na diso ima hita isedo tukangi ima de bata atau odo ipolana unang sarito nai tapai motimon ala ipolani sarito ima si buat tota di bagasan gulbit ni ngolutta ima marasindedo na tinurpuko ni de bata tu hita marguru tu godang ni hapor siaon marguru tu asni rohani de bata molo di leon de bata itu hita salukna dada asa unang gabe sopong hita unang merasa si tok kita gabe tatuas-tuasi hahurangan nya kadongata raprik kok bedo hita dia dopan ni de bata kamang luinang manang songon dia pe kitaon sudedo hita rekod dituani songon ula-ula ni tukangi aha malabana gargaji molo holani mana do molo swadok panokko datumbo ibana manukani langgatani aha malabana hola panakko molo sodong gargaji meter bor ketam do akka lanna asin asa sudido arga asa sudido dipake tukangi sesuai dengan fungsinya masing-masing menyelesaikan tugas tersebut. Jala si buat bagian nabi itu dan mungkin gergaji boy dipakai tukangi lahu mengatuhi lahu manotok labang rupani iko martil lo buaton jala dan mungkin ganti perang meter dohok bor dan boy datung bor bayan lahu mengukur 100 iko meter dan boy meter lahu mengalubami mabel lubang ikon bordo soni do kamang inang asing bedo fungsina hotma ganuk mangula fungsina be so kita saluhukna marasing bedo nani lehon di bata asiasi nadi sagihon de bata marasing bedo asing do tuau asing do tuamu asing do tualaha marasing bedo kamang do inang alai asaganuk mahita mamakai hobartu rikokna nani lehon ni debata nani aturro ni debata nati nurpukon ni debata laho pasidukon sada ulaon na pinasahat ni debata dan boy ganuk behita mamulahotsa ikon marsada berita bekerja sama hasadaunido naboy mangrupi hita lahu pasidukon hasadaunido nagabi hagugo otta ido na taida kamang luminang nang diturpuk jeme tao diturpukon de matado asiasi tuganok kita songon dison apostel Paulus mengakui ruas nuhuria Rom asa ganuk ruasi pasahaton dagingna bahan pilihan na mangudu nabadia nahi nalomoho ni debata
ido hadaulato ni akana marroha. Rom 12 ayat saya. Songon dia do maksudna moloi dok kondison pilih kamu mah daging muna. Pamatak todo si pilih honota kamang do inang apa adanya seperti ini. Toho alai dan secara fisik neng dolonna, alai secara fungsi. Nadong di hadir tahun ima bako parange dot pangulaw. Bako parange dot pangulaw salunay ikon hobardo tulomo ni roha di bata. Aka nauli, aka nahinalason di bata, dot aka nasundinggan. Rom 12 ayat 2. Dang tarpatu pahita ya kamang ina. Dang tolak pita mangulahuni sadupna yang usian hadir ya tahun. Alai de matado na patauo kita patu pahoni mari hite nani leon ibana asiasi na maragam-ragami. Hobar tu lomo ni rohani ibana. Hobar tu mangihuton lomo ni rohani matado mangaleon asiasi. Alani unang adong nang usaha dari tahun mangarajuni dirina matorbaku lu bisian napatu itak akan tamama tahu dapat dia dopa di debata ai debata do na mangalehoni tu hita marguru tu goda mi haporsial Rom 12 ayat 7 Uria nahina holongan asa dunga ditupukon debata itu asiasi manang talenta, manang hatauon, tuah kana korsia, kita kana korsia. Alai dangdus, marasing biru, asa bohame, asa masih dupahan dui, supaya ada kerjasama di ulaun na inalomohon ni debata. Dia maragam asiasi itu jadi tahun ima. Adong asiasi manurirangi, adong marhubas, adong asiasi asa mengajari, adong asiasi asa mengapoi, mengasihi, adong musi asiasi gabi na manguluhon manang gabi uluan ibana dot asiasi na marbasa-basa asa ganun mahita mamulaon hobar tu asiasi na tajalobi alaya ka mangulinang si imotot taima mamulahoni dang siya lomo-lomo ni rohata alai ikon mangihutol lomo ni rohani Tuhan itu jala dan ala na terpaksa manang utang nasotarjua alai ikon di bagasan hapor siawat do mangulahon mardongan bulus ni roha ringgas ni roha dohot las ni roha Rom 12 ayat 6 sa rodi ayat 2 atau ikon profesional do hita mangulahon hopar na tajalubi ay tugas din na tajaloy asiasi ido talentaido nagabi tugas kita unang belalap kita manuhas-nuhasi dong atta unang malalap kita mangiburu tudong atta unang mamangi cahita unang mata pasuda ti kita mamereng-mereng dia hahurangan di dong atta ay suadong betiki marnaleb banita kamang do ina ikon marsitutu do hita mangulahon asiasi natajalo salinay asiasi manang talenta yang diberikan Tuhan sebenarnya itu adalah tugas yang diembankan kepada kita itu fungsi yang dia berikan kepada kita supaya kita melakukan tugas tersebut di lewat debata doi asa dada torbang kita alai justru tanggung jawab mangulahon atau sisa ada ulau do kita kamang do inang nampe asing bedo fungsita sada do nakatulu ima lomoni rohani di bata unang lomoni rohak unang lomoni roham unang ma lomoni rohatta alai lomoni rohani di bata ragampe alat-alat di tukang alai lomoni tukang ido mamake hobar tu fungsi nabi laho pasidukon ulaon nang ditetapkan ibana tukang ido uboto dia mah alat-alat si pakyon nak makarejeon dia mah makarejoe dan sehari sudah dipakai alai
marga tigati dipake lau pasiduko sada ulawan. Molo dunga dipilit ibana sada alat na adong doi labana. Ay molo samargunay bolok konon na do alat-alati kamangrina. Semonido nang ruasi akan aprosia. Di Jogja lah dipilih di Batado kita. Asa pasahaton dagi taon parangi do papahinata bahen pilihan na mangulu na badia na uli na hinalason ni bata do nasundenggan aido hadaulaton ni namaroha atau tasulik kitma diri taon manang asia-asia hado dilehot Tuhani kita. Tuhan, apakah apa yang pemberianmu yang kau berikan kepada aku? Dia do talenta na ilekoto Tuhan. Dia do hatauon na ilekoto Tuhan. Asa hopartu si leon-leon ni Tuhan ima taparangingon jala taulahon bain sangap goar ni bata. Amin. Urupi mahami tuture Tuhan manulik kiti asiasi dia do nani lehoko Tuhani gaduk asau pakai hami mai mangulau hobar tu lomoni roham marsani roa hami molo tumpe marasimbe asiasi nau jalo hami alai sada do nanang sipatu kaon nami ima hobar tu lomoni roham pasau mai marite Kristus Yesus. Amin.